Patay na si Tiktik. Tama na, hitamaka na. Hala, na virgin na si Tiktik mga higala. Kapatid, tingnan natin si Tiktik, ating tunghayan. Sana hindi magkagisi-gisi yung kanyang likod. Ayan, ayan. Tira birada, tira birada. Tira birada. Paksit, na virgin na si Tiktik. Agoy, na virgin na mo ang Tiktik. Ano, kumusta? Kaya pa? Bo, kaluoy na virginan day ka di ay. Agoy, uy, kaluoy na virginan. Agoy, kaluoy na virginan ang Tiktik. Abo, kaluoy, uy. Virginan kan Juro? Ha? Virginan kan Juro? Uy, Juro, imo man nag-virginan ang Tiktik Juro, uy. Ikaw ba? Ikaw ha, child abuse ka ha, bata pa ni si Tiktik. Na virginan among Tiktik di oy, kaluoy. Obo, how's your feeling? How's your feeling? Okay? Nasarapan ba si Tiktik? Obo. Oh, magpausab pa ay. Obo, magpausab pa tingali ay. Sakto sa uy, unya na pud uy, pahuway sa uy. Ikuno ganahan po kag gadagha ground. Tandahan lang baka masira yung likod mo. Buti na lang magaling ka, nakadipa ka kaagad. Hindi nagkasira-sira yung likod mo. Kadul ta ni Juro. Juro, Osban. Osbi Juro. Juro. Osbi Juro. Juro. Sige, Juro. Osbi. Usban. Usbandi. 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 Kaduhaan. Sige, dupa mayo Tiktik. Dupa mayo Tiktik. Mabali, uy. Mabali. Mabali, Juro. Taro, tuk-tuk. Juro, mabali, ana, Juro. Uy. Nasuko. Aboy, hala ka Juro. Hala ka Juro, imong gibitin. Patay ka Juro. Hala nasuko, gibitin. Agoy, kalain ba day aning Tiktik masuko man day nig mabitin. Agoy, hala ka Juro, nabitin. Patay ka Juro ha ka imong gibitin.